Kemmik. Azul fell-ak. Newwara. Ça va, keččini? Wallah, lḥemdulillah, labas. Xdem cwiya imir n ubrid-agi. Imir n ubrid-agi? Imir n ubrid-agi? Mačči arami d abrid-agi i wen-d-nenna belli si zik i iḥemmel ṛṛali. Imir n ubrid-agi? Mačči arami d ass-agi i teẓram belli d akatkat i yesɛa, mačči d Maruti. Imir n ubrid-agi? Ma mačči s liḥala n ubrid-agi, anda tebɣam ad ceḍḥent yiserwat? Ha? Imir n ubrid-agi, ma tvuṭam fell-as abrid-agi, di tyemmast, di tyemmast ara iɣiz atranci, ad yessemlil aman akked trisiti, si lgaz ad yerruẓ i kulci. Ad tvuṭiḍ fell-as abrid-agi. Imir uzuyux-agi? Imir uzuyux-agi? Ma tcetkaḍ fell-as yimi n tzuyuxt-agi, ad ikkes yivista-is daɣenni. Ad k-yini ḍfer-iyi-d ma tekkateḍ abunyu keččini. Ur yi-tessinem ara, nekk meqqren Ɛemru Jerruq a mimmi. Ih, imensiw d lwali, yefṭer-iw akked ujadarmi. Waqil ur yi-tessinem ara kunwi. Aya s la fibre optique i nkunekti. Imir upuṭu-tagi? Imir upuṭu-tagi? Ma tvuṭam fell-as upuṭu-tagi, asatilit ad yeddijunkti. Di ddunit merra ad truḥ la tonalité. Ad tettum akk aɣbel-nni n trisiti. Ameddakel-im ad yettɛecci mebla Skype tameddit-agi. Ula d Facebook ad yekupi. A wellah ma tufiḍ win ad d-yetritikin taqamumt-im i wudem n Rebbi. Imir uɣayad-agi? Imir uɣayad-agi? Ma tvuṭam fell-as uɣayad-agi, l'intrit ad tt-id-nanticipi. Mkul agrud di dduḥ yid-s ad tt-id-yawi. Ad awen-yeffeɣ leɛtab ar s iɣimi. Imir uɣayad-agi, ma yella tvuṭam fell-as uɣayad-agi, yal tilemẓit mi ara d-tɛeddi, nnumru s le-Bluetooth ad s-nfliksi. Ma ur as-nesseɛteb tikli, s tmuɣli-nneɣ ad tt-nvuɛli. Ad tvuṭiḍ fell-as uɣayad-agi. Imir uḍuḍan-agi? Imir uḍuḍan-agi? Mačči armi d aḍuḍan-agi i wen-d-inna belli win mu yeɛǧib ara iḥay ad d-yebnu yiwen akuti. Ih, mu tesɛim ara yewsa, xedmet-as superposé, bnut sayet, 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 arma tuyem s igenni. Ad tzemrem même i Ǧerǧer ad d-terrem tili. Et puis, am ur kuntan ara ad yessuicidi. Imir ugudu-agi? Imir ugudu-agi? Ma tvuṭam fell-as ugudu-agi, tizit ad awen-d-tarew asurdi. Di ddunit merra ad tt-nekspurti. Zzhir-is ad yumplifyi. Mkul tizit d adisk-jockey. Tiɣratin à la Kabylie. Imir ugudu-agi, ma tvuṭam fell-as ugudu-agi, nnamus ad aɣ-yettbibbi. Deg yigenni kan ara nettsirkuli. Ad yekfu uɣbel n ubucun d ayenni. Arratit aviraj ma tebɣam kunwi. Nniɣ-ak lmir n ubrid-agi.